Эрзянь лисьмапрясь явавты симема ды кепети ёжо. Обран ёнксонь Лукояновань округсо кемнилеецеде тешкстызь регионъютконь раськень культурань покшчинть. Инешкепазонтень озксонь ютавтома, эрзянь моронь гайгема, тантей ярсамопельсэ каванямо ды кельме ведень варчамо. Шабра регионсо весе сыцятнень ютксоль Александр Данильчев ды Максим Спиридонов важодема ялганок. Сынь ютызь покшчинь таркатнень, кортасть инжетнень марто ды анокт весемеде ёвтнемс специальной репортажсо. Иеде иес эрзянь лисьмапряс пурны эрьва кодамо раськень ломанть Лукояновань округсто, шабра буетнестэ ды ёнкстнэстэ. Саемга, течи аволь васоло аштиця велень аватне паро мельсэ вастыть весе инжетнень, конатнень туртов анокстасть тантей каванямот. Шурке ал марто прякат, капстань прякат, модумарень прякат, капстань прякат и ламбамо прякат. Ламо минь народ неинек, ламо знакомстват и семби-семби ладс. Минь уже впервые сакшнотам, ежегодно минь сакшнотам те фестивальте. Тедедень покшчисэ фольклоронь кеветее морокурот, морыцят ды киштицят. Весе эсь велень сех мазый оршамосо. Эрьва оршамонть неемстэ ёжось кепетеви верев. Ды кенярдовты, зярдо сыцятнень ютксо эйкакшт, раськень келень ды культурань сыця шкань кастыцят. Вана кирвазтеви раськень штатол, пурнавозетне кундыть кедте кедьс ды весе вейсэ ютыть икелев. Паксясонть тееви покш мазычи. Истямо лувсо сыцятне ушодыть Инешкипазонтень озксонь ютавтомо. Коень коряс вешить кеме шумбрачи, вейке-вейкень вечкема, лембе пиземеть ды сюпав норов. Тон молитесь, куда тикшесь касы, Тон неитесь, куда пищесь панжи. Маримизь, неимизь. Сюконятано пильгезэть, пшкадтяно валдо оймезэть. Ломантне пек кемить весе вешематнень ды арсематнень топавтомас. Теде башка озавась пшкади покштятненень-аватненень. Вана тертядызь озксов, кшисалонок варчамо, брагань пурень корштамо, ашо кедьсэ панинек, шожда мельсэ пидинек. Садо ваксозонок, пурнаводо юткозонок. Весе мельтне-арсематне ёвтазь, ды сась шка варчамс озаванть кшинзэ-медензэ. Теке шкастонть весе молить маласо ютавтома таркас. Меревить паро валт ды истя тешкстави раськень культурань покшчинть эрявиксчизэ. Наш фестиваль стал лакмусовой бумажкой, которая показывает дружное, мирное существование наших народов. Русские, эрзяне, мокши. Наша площадка фестиваля стала стартом для многих коллективов. Здесь звучали песни и сказания, стихи на русском, эрзянском, мокшанском языках, на чувашском, башкирском, татарском. Ну и, конечно, незабываемый был номер от цыган. Все это показывает, что мы живем вместе, трудимся и работаем на одной земле, прославляем нашу родную землю и тех людей, которые живут на ней. Истят фестивальтненень эрьва иестэ пек кенярдыть сакшномс ламо инжеть. Такие мероприятия объединяют народы, показывает, что наш российский многонациональный народ победит и в трудных испытаниях, и будет в мирной жизни тоже радовать людей. Тедидень эрзянь лисьмапрясь алтазь кудораськень иентень, конань яволявтызе Россиянь президентэсь. Истя, покшчисэнть казевить сех вадрятне. Ютксост Александр Александровичень ды Галина Ананьевна Вдовинтнэнь кудораськесь. Сынь эрить 37 иеть. Минек вейсэ колмо эйкакшонок, колмо цёрат, минек вете нуцьканок. Роботатанок. Сначала работали колхозные, а сейчас уже вана мон заведующий клубом, а сон монь лезды. Пинге эрямсто всяко эрси. И сёвномкат, и ладямкат. Ну, чтобы эрямкась паро улезэ, ну, конечно, эти надо всегда парсте эськат пшкадме, прощамо эськат. Ну и вечкеме. Покшчинь ёжонть кепетить эрьва кодамо моротне ды киштематне. Касы, касы, чиньжарамо, касы сад пиресэ, Минь ушодынек морамо чокшне веле песэ. Чинь-чинь, чиньжарамо, касы, касы, чиньжарамо, Минь карматано перьканзо. мартонзо киштеме морамо. Эрзянь лисьмапрянти каждой ие сакшнан оймем ойме тесэ эти праздники интересны. Ламо народ, вейкс парт, шумбрат, веселат. Вай, кодамо, вай, кодамо, вай, кодамо тосо валскесь вансь. Вай, кодамо, вай, кодамо, вай, кодамо тосо валскесь вансь. Все действия все время, как сказать, семат, переживания, куда дальше, чтобы улевель эрзянь лисьмапрясь. Но, как бы, ёвтызь же с кургана, что кода меремс эрзякс таркас сась, эти тарканть муизе и седи моры, чары, видишь, тесэ он микшнить, игрушкат, месть, чарамкат. Так что он думает, что карми эрямо. Ды нама, зярдо тесэнь ломантне эрьва иестэ анокстыть весе седейстэ ды ойместэ, сестэ сынст тевест кармить эрямо. Ледстясынек, те покшчинть ушодыцятнестэ ды ютавтыцятнестэ вейкесь Николай Аношкин эрзянь атясь, чувтосто керсицясь. Ламот сонзэ содасызь кода Аношонь Тумай. Те сонзэ, Николай цёранзо ды лия керсицятнень теевксэст мазылгавтыть лия ёнов а молиця этнопарконть. Ды теке марто кияк а юты вакска тесэнь аштиця Кельме лисьмалеень лисьмапрянть вакска. Кизэнь пси читнестэ истямо ведесь вадрясто явовты симеманть. Эрзянь лисьмапря покшчинь прявт смустекс ловови. Тесэнь аштиця лисьмапрясь, кона сакшныть ламо ломанть ды сынь сакшныть эрьва кодат ёнкстнэстэ ды симить те веденть. Кодамо ведь тынь симиде ды кода сонзэ танстезэ? Ведесь а ёвтави кодамо тантей, кельме, истямо вана ламбамо. Ёвты тонть тиринь мастордо, тиринь ломанде. Монь мелезэм пек тусь. Мон од велестэ, од велестэ. Эти, эти тарканть тесны минек прадеданок ульнесель кода мерьмекс на выселках. Столыпинской реформань шкасто тев вы на выселках выселялся. И вот эти таркась, эти таркась, минек, можно сказать, авань пельде дедатнень, дедатнень, природной минек таркамок. А уж повнян, кода вана Арбузова Алексей Иванович и Князькин Григорий, Григорий Александрович, эти вана лисьманть обустроили, или теизь эрзякс истя ёвтан. Эти монь вана пингстэ, эти монь эйкакш пингстэ, эдне тевтне вейкс теезь. Минек тесэ таркась пек вадря. Фольклорной персонажт минек тесэ. Вейксэ кода мон кортан, эти место силы. Тесэ эрзятне сыть и эстест пурумить как на весь год сила, как эстест саить. Секс тезэ сакшныть. Минек тесэ паро, весела, ламо народ пуруми. Те иестэнть кемнилеце те сакшныть ломантне, эрзятне, пурнавкшныть те куромонтень. Эряви тештямс, иеде иес сон седе сюпалгады. Сюпалгады сеть ломантнесэ, конат тезэнь бажить самс неймекс те коенть васня, эрзятнень коесь тень кисэ сакшныть. Те сакшныть лиятне эрзянь кедьёнксонь вадрясто теицятне, мастертнэ. Те тоже пек вадря, сынь истя жо учить те чинть. Ну, эряви ёвтамс сюкпря тесэ важодицятнень туртов. Те сынь максыть пек покш вий, мель явить те мероприятиянтень. Анокстыть кувать вадрясто, бажить вадря морыця тезэнь пурнамс. Тесэ вейкс паро, как бы, мей еще кортнян. Паро вейкс тесэ. Тесэ пек паро, весе тантей, тантей прякатнень, пек тантей ямт. Вот. Ми весе, весе вадря тесэ. Пек мон фестиваленть минек вечкса. Мекс вечкса? Сакшныть ялгат ламо. Учитям друг друга. Ярсатам эрзянь ярсамкат, моратам эрзянь морот. Мазый минек традициятне тесэ. И вейкс оймем, и седем, седем тесэ. Секс пек вечкса мон лисьмапрянть минек. Сакшнодо, ялгат, сакшнодо, эрзят, минек лисьмапряс. Учови, сы иестэ регионъютконь раськень культурань те фестивалентень сыть седеяк ламо ломанть. Александр Данильчев, Максим Спиридонов, Кулят.